Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nyang geutanyoe muliakan Abu Paya Pasi, Abu Julok, Abu Keudè Dua, Abah, Abati Haramiyah, Abati Bireuen, Walidi beserta keluarga, kemudian Abun Muhammad Yunus, kemudian Kepala Kemenag Aceh Timur dan juga Kapolsek, Bapak Camat, para gurée-gurée geutanyoe babandum alim-alim ulama, dan seluruh para jamaah, kaum muslimin, kaum muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, oleh Abati Bireuen, pertanyaan yang pertama langsung neuajukan kepada lôn tuan. Insya Allah akan lôn jaweueb seumampu ilmu daripada lôn tuan. Yang soalnya adalah, bagaimana hukum sembahyang tentang menghimpunkan antara wakaf dan wasal, serta tidak mengqalqalahkan pada tempat bacaan ayat-ayat dalam sembahyang? Jadi nyoe dua boh poin nyoe. Yang pertama, hukum tapeusapat wakaf ngon wasal. Jadi, meunurot lôn pahami soal nyoe, peusapat wakaf ngon wasal lagée keujadian dalam kalangan tanyoe ureuëng awam, kon mandum, seubahagian. Cara baca jih, muphom daripada soal nyoe, peusapat wakaf ngon wasal adalah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Nyang meunan muphom jih. Kon nyang meunan nyang peugah peutanyaan? Walidi nyang peugah peutanyaan. Nyang meunan muphom jih. Nyan. Kon beumakna atra hanjeuet tawakaf, tajak wakaf. Atra hanjeuet wasal, tajak wasal. Kon keunan sasaran peutanyaan. Sasaran peutanyaan lagée lôn baca sanyoe. Biasa bak imum taraweh, ih, boh rurôm bibir raya gohlom mupajôh. Karat teuk. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Sambong, wakaf nafah hana meutarék laén. Kemudian, ka meukheun ayat laén. Nyan nyang jeuet peumasalahan. Maka dalam hal nyan, para jamaah sekalian, pertama, jawaban jih adalah salat han bateue. Deungon syarat jih han bateue, apabila bék gadôh huruf. Kemudian wakaf hana geutarék nafah laén. Nyoe na peundapat nyang lôn teumé dalam salah saboh kitab nahu, lam kitab Qatrun Nida. Karena meunoe jih, meunurot tateumé nyan tapeugah, wakaf tingkat diam ka jeuet. Walaupun ada pendapat yang mengatakan qat'un nutqi fi akhiril kalimah, koh haba bak akhé kalimat beserta tarék laén, nyan barô geukheun wakaf. Tapi meunyoe seandainya hana geutarék nafah laén, sekedar geuwakaf mantong, seumbahyang han bateue deungon syarat bék peugadôh huruf. Bék geupeugadôh huruf. Contoh geupeugadôh huruf lagée geukheun, "Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin," nyan gadôh. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, nyan gadôh. Tapi nyang hana gadôh, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Nyan bahkan na qiraah tujoh, riwayat Imam Susi, cit jeuet idgham inan. Nyan geukheun idgham kabir geukheun. Idgham saghir dua boh geubagi. Pertama, idgham ma'a ghunnah, nyang keudua, idgham bila ghunnah. Idgham kabir iji meusapat dua boh huruf nyang seujeuneh mandua meuharkat, lagée contoh ya'lamuma. Tapeusukon mim nyang pertama, ya'lamma. Nyan cit jeuet. Meunyo hana deungung, deungon catatan, bék gadôh mim nyang pertama, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, nyan mantong sah. Tapi meunyoe gadôh, nyan hana sah. Maka dalam hal nyan, para jamaah sekalian, ureuëng baca Fatihah, "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin," nyan secara makhrajal huruf, secara suara huruf masih keluar lagée aturan syarak keluarnya, walaupun tentang adab makhraj hana. Jadi, yang penting bunyi qiraah itu masih wujud. Maka, meunyoe meunurot lôn pahami, tabaca-baca dalam ibarah kitab, sah. Meunurot ulôn tuan pahami. Cuman, taci pulang teuk bak gurée-gurée geutanyoe nyang laén. Karena meunyoe beumeutuléh sareh lagée nyan, secara pribadi lôn, hék lôn kalon-kalon hana meuteumé beulagée nyan. Sampai hana neuseutôt lé. Hék seutôt hana meuteumé, peue seutôt ban. Abéh wat bak seutôt nyan, ujong buet kitab-kitab taseumeubeuet meutheun. Maka hana seutôt lé. Nyan nyang pertama. Jadi, lôn cok kesimpulan bak poin nyang pertama, meunyoe geubaca Fatihah, geujak wakaf tanpa geutarek nafah laén, makhrajal huruf nyan bék iplueng. Bahkan meunyoe teukeudi memang geujak wakaf, geujak sambong langsong, lagée bak Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, nyan memang mantong wujud mim mandua, sah seumbahyang. Teuma leubeh gét dalam hal nyan ta-idgham supaya pakon? Mantong dalam lingkup qiraah tujoh. Karena meunyoe mantong dalam lingkup qiraah tujoh, nyan sah seumbahyang. Lagée contoh, Maliki Yaumiddin, hana panyang bak ma, nyan hana meudalée. Lhée droe ahli qiraah peugah panyang, peuet droe peugah hana panyang. Nyan hana meudalée. Maliki yaumiddin, hana meudalée. Penting beumantong dalam lingkup qiraah tujoh, karena inna hadzal Qur'an unzila ala sab'ati ahraf, faqra'u ma tayassara minhu. Al-Qur'an geupeutreun tujoh boh qiraah, baca teuh nyang mudah. Nyan poin nyang pertama. Kemudian poin nyang keudua, teukeudi hana taqalqalah bak nyang patot taqalqalah. Ék salah ayat. Watée salah ayat, banyak teujadi salah. Watée banyak teujadi salah, kadar kullu dzalika lam yakun. Nyan geukira kalam ajnabi, maka bateue seumbahyang. Meunyoe salah seudikit, han bateue, teukeudi nyoe cukup le rusak, hana qalqalah. Cit kadang ayat nyan sangat banyak qalqalah, hana geuqalqalah ayat nyan. Hai meulaku makhraj, makhraj jeuet geuh watée jameun. Bak nonton-nonton HP, ka keubeuhe geudong-dong imum ataupun geuseumbahyang. Nyan kiban. Jadi, meunyoe apabila hana geuqalqalah, tapi sasaran makhraj mantong na. Mantong na sasaran, artinya kedudukan makhraj, qalqalah nyoe adalah huruf halak nyang teubiet bak rukung, mantong na sasaran inan. Artinya mantong wujud makhraj huruf, nyan mantong sah seumbahyang. Keucuali ka geupeuteubiet daripada makhraj huruf, nyan hana sah seumbahyang. Sebagaimana nyang na meutuléh lam saboh kitab Fathul Jawad karangan Ibnu Hajar Al-Haitami, meutuléh, yaitu di sinoe apabila ureuëng nyan, ureuëng nyang seumbahyang bunoe, geupeuteubiet, yaitu qiraah geuh nyan daripada makhrajal huruf. Ka iteubiet, hana teupéh lé. Istilah jih meunyoe in ka iteubiet lam boh idong. Tapi meunyoe apabila mantong na lam rukung iteubiet in, kongsi ngon boh idong, nyan that. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rot rukung na, rot idong na kongsi. Padahai dalam undang-undang makhrajal huruf hana rot idong jih. Jeuet tôb boh idong, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Jeuet tôb boh idong. Ladôm tanyoe jeuet tôb boh idong, maté. Iyyaka na'budu. Kamoe keu lé. Na nyang meunan. Maka dalam hal nyan, para jamaah sekalian, meunyoe apabila geupeuteubiet Daripada makhrajal huruf. Contoh, poin nyang keudua, kiban huköm ureuëng hana geukalkalah. Hana geukalkalah apabila mantong dalam posisi makhrajal huruf, asai teupeh mantong, nyan sah qiraah. Keucuali geupeuteubiet daripada makhrajal huruf nyan hana sah. Sebagai bukti jih na meutuléh dalam kitab Fathul Jawad nyang lôn teumé, lam kitab laén Nasyid. "Lau akhraja ba'dal huruf min ghairi makhrajihi." Apabila geupeuteubiet seubahagian huruf daripada kon makhraj droe. Meunyoe qalqalah nyan huruf halak, artinya lam rukung, nyoe ka iteubiet daripada lingkup rukung, nyan bateue seumbahyang. Tapi meunyoe apabila teudeungoe lé geutanyoe lagée ureuëng kheun, "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Hana meuhita. Meunyoe keu dal teupeh, nyan sah qiraah. Tapi nyan bék lagée nyan sabe-sabe cit hai jalan. Sabab tanyoe nyang umum jih, ureuëng dayah ngon kitab lalée, tajwid le hana meurunoe, nyang umum jih. Ladôm mahli na tamat ka meudua goe sapo, geubeuet sigoe tamat, geuseumeubeuet sigoe. Tajwid nyan ladôm hana geumeurunoe. Ya, nyan inoe talu tanyoe dayah. Ya. Maka dalam hal nyan tajwid beuna tameurunoe cit. Ya, maka berkesimpulan menurut ileumé nyang na bak lôn tuan, teukeudi geubaca surah Al-Fatihah, geuhimpunkan antara wakaf ngon wasal, bék gadôh huruf. Nyan nyang pertama. Kemudian yang kedua, yaitu qalqalah, hana geukalkalah geuh nyan, beuwujud cit bacut qalqalah, bék sampai gadôh. Meunyoe hana wujud qalqalah mubiôk, nyan iteubiet daripada makhraj huruf, maka bateue seumbahyang. Beumeuri cit. Ma leubeh gét beubrat lagée atoran droe. Ya, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan umi dan ayah, nyan kantong cok sebulan. Nyang taneuk peugah, sering tanyoe baca meuseu teukeudi Quran atau bak doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Tasambong, ya, wasal atau ngon wakaf nyan, yaitu peue takheun lagée haba abon saknyoe, kan, maté tapi mantong nafah. Ya, nyan kira-kira meunan ureuëng chik lôn jeuet. Meunan si qalqalah, ya, lagée na geupurunoe di jameun kutubu jadin, nyan beujeulaih. Yalid, yalid. Bék meunoe pih, yalid. Bék, yalid. Beumeunan ju. Nak bék salah. Cuma nyang peunteng lom nyoe nyang le that uroe nyoe qiraah ngon nahu sang-sang teupeue, padahai hana teupeue. Maka tena qiraah dan nahu dan saraf nyan ureuëng nyan kana keuikhlasan, kana tawadhu. Meunyoe peue takheun lagée haba saknyoe, meunyoe qiraah mantong le that peukabeh ureuëng. Teuingat abati, Abu geuikot imum aneuëk miet glah lhée di Hidayah. Tapi teuh hana beucoi baca, hana geupeugah Abu, eunteuk teuh lam beuet geupeugah. Beurati sidroe ureuëng seumbahyang meunyoe adoh ingat gob hana beutôi baca na khusyuk, cit tanyong deungoe. Gadoh ngon taingat ureuëng, yaitu hana beutôi qiraah teuh tadong seumbahyang, tapi nyang qiraah nyang beubeutôi. Tapi meunyoe taseumbahyang phon, yaitu tahana ureuëng baca nyan hana that beutôi. Itanyoe meu taadoh teuh até teuh keu nyan, lé tui ibaca Quran, ipriek Quran. Beurati phon kon hana khusyuk. Oh nyan teugaga han meunantang ngon nahu. Lagée hideh bak Malikin Nas. Maliki yaumiddin. Bak Malikin Nas hana teudong bak ma. Bak Maliki yaumiddin teudong. Ngon nahu teudong hana jeuet, hana teudong jeuet. Baik bak geutuléh teudong lam Quran maupun bak hana teudong, nyan teuh jeuet nahu lom. Maka sering lôn deungoe ureuëng qiraah geukheun, peue ada carông that kitab. Peue takheun nyan bacaan seumbahyang hana meurôh pih. Geuseuôt lé ureuëng carông kitab, peue carông that teuma bacaan, anggota tujoh meugeuteupeue dudoe tan. Nyan teuh tacok keusimpulan mandua beutôi. Cuma ureuëng cit lom beuagée Abu, beutampu mulia sama Abu mulia. Bèk ria hinan. Mudah-mudahan bacaan geutanyoe tameulakèe itu bak Allah beurôh. Nyoe noe mantong, bèk trép-trép, nyoe Abu meu-10 minèt atau 5 minèt untuk geutasheh lé Abu, yaitu keudè dua. Pertanyaan saat nyoe nyang phôn Abu, Abu tasheh bacut heh, Abu di keudè dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teumé mak watèe, maka kehormatan mandum kepada gurèe-gurèe mandum, hana teuperinci meudeh, secara global mantong, saban meuingat watèe. Pada bapak-bapak, ibu-ibu mandum, umumi, secara global mantong. Yang penting adalah, ya, masalah yang pertama, memang bak lôn tuan, na lôn baca, yaitu kitab tajwid. Antara lain geujelaskan inan, berarti mabadi 10 tajwid, ilmu tajwid. Antara lain geupeugah inan, mabadi 10, memang nyoe tabot satu persatu. Hana jih, hana siwatèe. Itu yang penting mantong. Antara lain wadek, wadek meutajwid adalah Rasulullah sallam. Yang disebut inan. Hukumnya wajib tajwid. Di mana saja, menurut pertanyaan tanyoe, bagaimana hukum sembahyang tentang menghimpunkan antara wakaf dan wasal? Nyoe tacok nyan, cara dalam, tercantum dalam mabadi 10, nyan ka meulanggar tajwid. Menurut Abu Kunitang, alfilahu warhamu. Abu Kunitang peugah, saban geudeungoe kamoe baca, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad." Hana qul huwallahu ahad. Hana. Hai memang kamoe ada hana meusawa kamoe. Maka geutegur lé Abu nyan, "Meh hari nyan." Wakaf wasal. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Memang makna jih han gadôh. Tapi karena bunoe, geupeugah lé Abu hareuem huköm wakaf wasal. Sesuai dengan yang tercantum dalam mabadi 10 ilmu tajwid bunoe. Yang menyatakan bahwa hukumnya wajib. Ha, sabab mabadi 10 tu hukum wajib tajwid. Apakah tabaca dalam seumayang? Apakah di luwa seumayang? Hukum wajib. Maka geutanyoe nyang wajib bila tapeubuet meunurot pahala, tatinggalkan meudosa. Nyang ban keusimpulan nyang pertama. Apakah dalam seumayang atau di luwa seumayang? Yang menyangkut dengan seumayang menghimpunkan antara wakaf wasal serta tidak mengkalahkan. Jadi hana mengkalahkan termasuk nyan cit. Apa? Tajwid, hukum tajwid mesti dikalkalah jih. Maka ka dua boh, artinya, geutanyoe wakaf wasal haram, tacok jalan dalam mabadi 10. Kalkalah dan mengkalkalah juga haram. Kan? Meunyoe lam seumayang, nyan na ukuran jih. Ukuran geutanyoe, apakah geupeunan lahen? Ha. Lahen nanti hana roh takheun, hana tajwid. Tahan teubagi dua. Nyoe lam seumayang, ya bunoe luwa seumayang sama. Musti dia pakai tajwid. Dalam seumayang atau luwa seumayang. Nyang keusimpulan jih. Yang kedua, masalah geutanyoe membatalkan seumayang. Apakah na lahen bunoe apalagi bak Fatihah, rukun-rukun qauli. Meunyoe lahen ubah makna, nyan bateue Fatihah. Bateue seumayang. Itu nyan hetek keu makmum. Imam nyan. Ha, tapi meunyoe hana ubah makna, haram baca. Sesuai dengan bunoe, mabadi 10 jih, hukumnya wajib tajwid. Apakah dalam seumayang atau luwa seumayang? Maka ureueng rasa nyang keunan mantong jawaban lôn tuan, ya, lôn peukheun beusandarkan kepada Abu Kunitang, afilahu warhamu. Sambil lôn doa. Ada kementong. Semoga Allah manfaat dunia mantong dalam baca Quran. Jadi hanya sia-sia baca Quran kalam Allah Taala. Nyoe keunan mantong. Ya, dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Umi dan Ayah ka sama-sama tadeungoe Abu di keudè dua penjelasan tentang yaitu wakaf dan wasal. Berarti hukum jih lam qiraah nyoe Umi mamandum dan Ayah ureueng chik lôn yaitu wajib. Mentakrif wajib ka sama-sama teuh, yaitu jeuet teuh. Meunan silom qalqalah, nyan beujeulaih deuh. Ya, karena geupeugah lé Abu, apabila mubah makna, nyoe ka keuh bateue seumbahyang, ya, meunyoe mubah makna. Cuma nyang seubayang lagée Abon Kasih Sayang peugah bunoe, asai bék teubiet daripada qiraah tujoh cit. Ya, meunyoe makna hana mubah, ada Abu keudeh dua pih, han bateue seumbahyang. Ya, cuma Abu pih tanyoe rui mata, Quran beupah cit, karena menentukan rukun qaulian, ya kan? Cuma enteuk tahimpon ngon nahu, ngon saraf dan sebagainya yang lain, cit lôn. Karena meunyoe hana paih bacaan pih akan meugeusé, ya, makna jih sigoe-goe. Lagée tasydid. Ya, nyan tasydid ureuëng cit lôn, peue tasydid. Ci neuseuôt sigoe mi, peue tasydid. Nyang cadu nyoe keuhan, meu aneuk miet han phom. Peue cadu. Tasydid. Peue tasydid, cadu. Nyan adak tapeurunoe, adak kiamat han phom aneuk miet. Tapi ban takheun peue tasydid, huruf dua, huruf ganda. Nyan dusoe ju ureuëng phom. Dua boh huruf atra nyan. Farra, farara, jalla, jalala, iyya, iyaya. Nyang peujeuet meunyoe na ureuëng dong imum, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan sah Fatihah gobnyan. Tapi han tabi dong imum geuh. Hana, yaitu tasydid. Karena tasydid nyan huruf dua jih. Ban ka taböh dua boh huruf, tinggai saboh, biasa yaitu si mubah makna. Ya, kiban mubah makna cit lôn, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkaulah yang kami sembah, hai mata uroe. Kepada Engkau yang kami minta pertolongan. Jiôh jipajoh makna. Nyang peujeuet tasydid nyan bék neukheun cadu lé dari aneuk miet. Huruf dua boh huruf. Muphom ju ureuëng. Jalla, asal jalla, jalala. Nyang meunan tapeurunoe aneuk miet qiraah. Nyang sang éh nyoe lôn rasa lé Abu mandum-mandum, mudah-mudahan tameulakée bak Allah ureuëng cit lôn, kana keusimpulan nomor nyang peurtama.